Sayur putu. Dari negara mana? Amerika, Amrik. Oh. Bintang tamu. Dari negara mana? Amerika, Amrik. Bom lagi sudah ditembak. Pakistan, Pakistan. Beri bendera Amerika. Ahok. Luar, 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 luar. Tolong, Mas. Pun. Polè, polè karpet kan, Pak? Polè sepopon karpet. Oh ya, padâ, Bet. Padâ di karpet.